Itu Taman Sari. Jadi nih, Taman Sari tuh lewat situ lagi. Waktu ini kamu ini ada di Tuban. Das kereta Taman Sari. Lah, ini rejang sakral, apa mana rejang sakral? Oh, sapunika tanda langgeng palungguh Déwa Agung.